A ver, jilata Delfino, jallalla hermano, kamisaki. Jallalla jilata Isaac, jallallt'añäni taqpacha jilat kullakanakar, khitinakatixa jichhüru ya está khaysa carreteras, avenidas, uksanakana wali ch'amampiw sarxarupxi sasina, a ver, mapita saykatapuniñäni, ist'asiñäni jiwasana derechonakasa kunas, sasin jupanakarusa wali jallallt'arañäni, khaysa municipio Humala uka tuqurusa jallallt'arakiñäni, khaysa Qañawiri, ya está uka patankapxarakiw jupanakasti, ya está ukhamaraki Federación Única, ukhamaraki autoridades originarias, jupanakasti ya está taqpachaw uksanxa aka Tambo Quemado, uksrakwa jupanakasti sayantapxarak. Ukat jallallt'arakiñäni aksankarakiw yaqhip jilat kullakanakax residentes, municipio Humala uka tuqunxa aka extranca de Senkata, uksanwa jupanakasti ya está wali sayantapxaraki, provincia Los Andes, Zaroma, Gualberto Villarroel, Inquisivi, ukanakaruwa jallallt'ata, taqpach jilat kullakanakaru, jilata Isaac, aksa Radio San Gabriel uksatpacha. Waliki, waliki. Jilata Delfino, jichhasti, a ver, kunasa arunakax utji, amuyt'anaka, lup'iwinaka, posiciones, puntos de vista, ukanak, yaqhanak, a ver, jumankiwa, jilata Delfino. Walikiwa, jilata Isaac, mäk'a jichhüruwa, ya está, primero, artículo, ley 161, ukampiw utt'awayapxi, aprobapxi Cámara de Senadores, ukatsti khaysa Cámara de Diputados uksan. Entonces, wasüruw jupanakaxa pasayapxi khaysa Ejecutivo uka tuqur, pero jichhüruwa hasta las 1 de la tarde, 2 de la tarde, ukaxa promulgataw uñjasipxi, pero con el número 100, perdón, 1000 o 148, ukampixiw, janiwa 161-xiti, aka ley de excepción, uka tuqux jilata Isaac, ¿no? Entonces, uka tuqunwa mayormente también, walja jilat kullakanakawa sapxaraki jilata Ino, yast promulgchixay aka presidentex aka ley 148-cha, wali, yast mistsuniti Fuerzas Armadas, policías, ukax tunux kanx, yasta jaqthaptañäni, sasa wal jawst'anipxarak jilat kullakanakax. Entonces, ukatawa jichhürusa makatanitaraki Radio San Gabriel tuquru sasin, a ver, mäk'a qhanañcht'awiñäni, amuyt'awiñäni sasina jilata Isaac. Waliki, entonces, kunjamaspasa, ukhamaxa, kunjamarusa, uka mä kamachi tuqi, aka estado de excepción, ukaxa phuqhasiwayaspana, wali ch'amampi, jan ukaxa sumañataki, o kipkarakiwa phuqhasiwayarakispawa, mä estrategias maymaya, plan A, plan B, juk'ampinaka, a ver, kunjamasa amuyux utji jilata Delfino. Walikiwa jilata Isaac. Entonces, kunamatixa jilat kullakanak khitinakatixa aka 20 provincias, ukhamaraki a nivel del Estado Plurinacional, jumanak ist'ankapta, claro, jichhüruwa promulgasi con el número 148, ukampiwa promulgata, jumanakasti, ya está, jichhüruxa puriniwa Gaceta Oficial uka tuquru, entonces, ukatxa, aka Gaceta Oficial jupanakasti notificapxañapataki, públicamente apsupxañapatakixa, son 72 horas también, jilata Isaac, ¿no? Entonces, ukat mistxanixa aka Gaceta Oficial uka tuqunxa, entonces, ukat después de 72 horas, jupanakaxa mä decreto supremo lurapxañapawa, ¿no? Aka gobierno uka tuqunkanxa, gabinete ministerial ukhamax. Entonces, mä uka decreto supremoxa purayapxañapawa aka Asamblea Legislativa uka tuqurxa. Entonces, uka Asamblea Legislativa uka tuqunxa uñakipapxañaparakiwa kimsüru jupanakan utjaraki, ¿no? Aka Asamblea Legislativa uka tuqunxa. Entonces, uka kimsürunxa, uka decreto uñakipasaxa, recienpi aka estado de excepción uka tuqusti dictasispax jilata Isaac. Entonces, ukatwa jilat kullakanak, jumanakax jan llakisipkamti, janiw todavía qalltkanit mä semanaw, si es que quiere, todavía, jilata Isaac, utjaspa estado de excepción, porque pachaxa normaljamaw sarañapa jilata Isaac, ¿no? Entonces, uka tuqunxa, jichhürunakaxa, por ejemplo, jichhüru nanakaxa tantacht'asiptwa khaysa Ceja tuqunxa, mayormente uñakipañataki aka ley 148, aka estado de excepción uka tuqunxa, chiq walirjamarut sarxaru, janich walirjamar sarxaru sasin, ¿no? Entonces, uka tuqunwa jilata Isaac también uñakipataraki anchichaxa, 12 artículo del aka 148, aka estado de excepción, uka tuqunxa es inconstitucional, sasa uñakipapta jilata Isaac, ¿no? Entonces, aka ley, aka 148sti, aka ley de excepción, ukasti también utjarakiwa 26 artículos. Ukhanirakiw, ¿no? Entonces, casi 45% es inconstitucional. Pisotea la Constitución Política del Estado, tratados internacionales y convenios internacionales, ¿no? Entonces, uka tuqunwa uñakipatarak jilat kullakanaka, entonces, jichhüruxa utjchixay mä aka ley aprobawayxapchixay aka jilata presidentex, entonces nanakaxa qharüruxa uchantatäxaniwa mä acción popular luratäxiwa, jilata Isaac, ¿no? También uñt'apxawa a medios de comunicación, ukhampiwa nanakaxa uchanipxaraki aka acción popular uka tuqurxa aka ley 148, aka ley de excepción, jupanakax wakiyapxi, ¿no? Y hasta feriadonakansa walwa wakiyapxi. Entonces, jilat kullakanak, jumanakaxa jan llakisipxamti kunat. Porque aka ley 148-xa es inconstitucional casi el 45% uka articulonakaw, kullak jilatanaka, jani uñakipatäkit Constitución Política del Estado Plurinacional uka tuqur. Entonces, ukatwa sata jilat kullakanak, jumanaka janiw utjkaniti estado de excepción uka jilat kullakanak, porque utjistuwa qharürutxa mantxani aka acción popular, qharürut jurpüru, jueves uruwa churanxistani respuesta. Si verdaderamente aka acción popularax sarantanit, janich sarantkan sasin, jilata Isaac. Entonces, uka tuqunwa mayormente jilat kullakanak, jumanakaxa jan llakisipxamt, khitinakatix jikxataskapta carreteras, aka avenidanakansa, aka Ciudad de La Paz, Ciudad del Alto, Cochabamba, uka tuqunakansa jilat kullakanak, jumanakaxa jan llakisipxamt. Mä semanaruwa, si atipistaspa aka acción popular uksa tuqut jan aka justicia, uka tuqunaka arxatasispa aka gobiernonxa, recienapï jiwasanakar atipistaspa. Pero mientras que haya acción popular todavía, hasta que salga la resolución, si es inconstitucional o constitucional, entonces por lo menos va a ser unos 15 días más, jilata Isaac. Waliki, jilata Delfino, kunas uka acción popular ukaxa? Walikiwa jilata Isaac, quizás jaqipanaka jan uñt'kchit jilat kullakanakaxa, kunas acción popular, ¿verdad? Kunapachasa akaxa mä kijtasiwiwa jilata Isaac. Kunatsa uchataxa aka acción popular, kunats kijtasitarakixa, uñjasa, por ejemplo, vulneración de derechos, discriminación, uka tuq uñjasa, y como también uñakipasa aka artículos de la ley 148 uka tuqunxa, por ejemplo, inconstitucional, takikipiwa Constitución Política del Estado, tratados internacionales, convenios internacionales, uka tuqun, entonces ukaxa mä kijtasiwipï saña aymar arun, ¿no ve? Yast may taripasiñän sas. Entonces, jichhüruxa kijtasitaniwa aka gobierno tuqumpi, Nación Aymara uka tuqumpiw kijtasitani, aka ley 148 uka tuq uñakipañataki, kunanakapinisa, ¿verdad?, inconstitucional, chiqapuniskarkicha sasin. Pero aka Asamblea Legislativa uka tuqunsa jupanakaxa apsuwayapxarakiwa, ¿no? Artículos inconstitucionales sasin. Pero ukhampacharuwa jichhüruxa aprobawi aka señor presidente, jilata Isaac. Waliki, entonces, apayataw jumanakax uka acción popular al Tribunal Constitucional Plurinacional, kawkharus jan ukaxa, Cámara de Diputados, senador, kawkharus apayapta khitisa ukanxa, jumanakaruxa katuqasin yast chiqaw akaxa, jupanakaw chiqapanki thakhinkapxiw sasax saspaxa, markaru mawk'a yatiyawayañän, jilata Delfino. Ukhamaw jilata Isaac, apayataniwa, por ejemplo, aka Tribunal Departamental de Justicia, aka La Paz, uka tuquruwa, qharüru apayatani, jilata Isaac. Entonces, jupanak atipxistaspaxa, entonces recién, por lo menos, jupanakaxa estado de excepción dictaspa. Mientras que no salga la resolución del Tribunal Constitucional, aka sala La Paz uka tuqunxa, janiw dictaskanit jilata Isaac, porque mistsunïpawa mä resolución aka Tribunal Constitucional, aka Departamento de La Paz uka tuqutxa sasina, ¿es constitucional o es inconstitucional? sasina jilata Isaac. Entonces, jupatixa mistsuninixa constitucional sasina, entonces, reciénawa waqaychasini aka ley 148 jichhüru abrogawi aka jilata presidentexa, jilata Isaac. Waliki, ukhamaxa, markaxa yatiñ munarakiwa, jichhaxa ukhamaspan uka estado de excepción ukaxa, hasta kunjamansa marka jikxatasiñäni, a ver, ukasti kunjamaspasa jilata Delfino. A ver, sin caso atipxistaspa ukax jilata Isaac, aka estado de excepción uka tuqunxa jilata Isaac, kunamatixa sayätxa, jani kuna derechonakas vulnerasiñapäkit jilata Isaac, ¿no? Viajañ munasaxa viajañäni, mercadonakar alasir sarasas alasir saraskañäni, estudios utjaskani, salud, ukatsti aka derecho a los servicios básicos, janirakiw umanakas khuchuqatäkanit, ni luzanakas. O sea que es como una vida cotidiana, jilata Isaac. Lo único que no va a haber son bloqueos que no van a permitir, y como también la reunión de los hermanos, dirá ahí en el reglamento, que reglamentarán en el decreto supremo, por lo menos decir, de unos 20, 30, 40 personas no se pueden reunir, ni siquiera pueden hacer algún cabildo, alguna reunión. Uka tuq sí, jupanakaxa sapxani, intervenir sarapxani aka Policía Nacional, uka tuqumpix. Pero en caso jiwasanakaxa jani uka reunionanak, tantachäwinak lurkañänix, jilata Isaac, entonces janipi kuna katuratanakas, janirakiw utjañapäkit arknaqäwis autoridades originarios uka tuqunakars, niraki dirigentenakarus, jilata Isaac. Waliki, nax mä qawqha jilanakampi aruskipt'askayätwa sasina, mayni jilaxa arst'asitänwa aka redes social tuqit, nanakax Gran Poder ukan thuqt'asiñäpxtwa, y hemos fracasado. Pero no hemos fracasado, sino es 20 de junio uka uruwa thuqt'asipxä nanakaxa la jach'a entrada folclórica, Fiesta Mayor de los Andes, Gran Poder sasina. Ukatxa mayni jila sarakiwa, yuqaxa uka sarasini, y va a haber fiesta. Entonces, ukan manq'añ umaña utjani, ukasti, kunjamaspas sasina, jiskisipxän, jani khitis yatkänati, jay ukham. Ukxaruxa 16 de julio ukatakiwa fiesta ukax wakichasiraki aka El Alto markan, ¿no? Entonces, uka jach'a actividades. Ukanakasti phuqasiskaniti de manera normal, jan ukaxa suyt'ayatäxaspach, kunjamaspas, jilata Delfino. A ver, jilata Isaac, kunamatixa sayäta, por ejemplo, mä matrimonio, por ejemplo, hay aglomeración de personas. Por lo menos ahí estará, pues, 100, 200 personas. Entonces, sí, si una vez dicta el estado de excepción, sí o sí es donde va a intervenir el Estado, ¿no? Ahora, en tema, por ejemplo, del Gran Poder también, no va a haber, si hay un estado de excepción, no hay fiestas, hay que ser concretivo también, jilata Isaac, no va a haber phunchhäwis ni de la 16 de julio, ni actos conmemorativos, sata, ¿no? Ukanakas janiw utjkaniti, jilata Isaac. Entonces, ukanakaxa sí acortatapï, jilata Isaac, porque no quieren aglomeración de personas, ni bloqueos, ni cabildos, ni reuniones, cuando hay un estado de excepción, jilata Isaac. Waliki. Ukhamawa, jilata Delfino Ino Laura, jupampi aruskipt'awaytana, ukhamaxa yasta, a ver, kunjamachini, ukanakata yatkañäniwa, amuyt'kañäniwa, janiw ancha sustjasiñas wakiskarakiti. Yaqhipanakaxa narus jawst'anipxitu, estado de excepción ukax dictasxan ukax ya sumañatakiw policianaka, militaranakaxa aka bloqueo de camino aptanix, sasin, sumañataki, ukat jilata, janq'u banderanakan ukhamaniw sarakisa, otros también me han llamado, ¿no? Ukat yasta, ukhamakiw janiw yasta, jumax nayjamarakïstaxay, nax jumjamarakïstaxay, jan antisas jiwaspuraxa aynacht'ayaskañänis kunasas, ukham sumañatak wakanakaxa yasta, es una estrategia uka sumañatakixa. Ukhamaniw, ukanakatsa, a ver, amuyt'apkañäni akat qhiparu, jilata Delfino, waliki, jikisiñkam, ukhamax akharunakan purt'anikirakit, ukat juk'ampi aruskipt'añäni aksa tuqinakata. Jallalla, jilata Isaac, jallallt'awirakiñän taqpach jilat kullakanakaru, jumanakasti jan aqsarapxamta aka estado de excepción, todavía janiwa dictaskanit mä 15 días todavía, jilata Isaac, sasin. Jallalla, sasin. Jallalla, waliki.